Donmarli atum lake yo non ajo jirlo. Apor ke 2:04 an. So hello guys, welcome back to my YouTube channel Sabor K Rider. So si non abang neli solo ride dipon kedampo jo. Si kedang alo. Bag hai nanglitum la neli vlogs upload he Diphu pusi dunlongledet ma pu seta non abang yo. Kopai keme thu pen dunlonglo, pini ke 18, penap 19, penap ke kejutsi arni lo, lasi neli inutvet si damji solo ride, first solo ride lo. Dak Jengkha pen Diphu an. Lasi nanglangdun mo kopi pisi experience ma, vlogs le bonai pon-i ta yo, phone ta battery ave, non ta 8% vet, koson ne bonai ponlong ne, bonai ponlongle ne lasi. Lasi tik chetang. Yo. Bag. Donmarli atum non abang ke barpo. Neli inutvet si dampo. Pini abang ke ne second solo long ride lo. First kedam abang ke Koka, lasi pini abang second Diphu Taralangso an kedunpo. Kedamlo. Choko. Damlo. Donmarli atum non ke hem pen kebarlo. Jangsi thai pon nang na. Donmarli atum non abang tovar bag ako. Bag apai kopi tong ne. Arnang jok tunlo mat ini nangpatik sak ni. Donmarli atum non abang rak pame hajat pamelo, lasi ako thot kebar thupo yo. YouTube. हाँ, YouTube पे। So donmarli atum non abang ke tovar beng, mane tovar beng an he. Highway an nanglelo yo, nanglitum theklonglo. Lanka pen 3 kalite 5 kilometer la-an bak si dolang he. Adap pen ke neli inutvet si dampo pulo seta nemehai abang ke pu Bokulia hoi mane Dobokana pensi dampo pulo he, seta non abang phone nang call un thulo. Mane nemehai abang ta pu Lumding Road pen le damnang pulo, anpare ne abang ta dak Lanka pen anpar hoi chelang amat. Nemehai aphan inghongkok pulo, bahai ni nemehai ta solo ne ta solo. Lasi pini abang ke. Jo, lasi non abang ke inghong bomlo. Jo dak an. Highway. Lasi nanglang bom donmarli atum, labangso vlog ta abang ke interest hoi mate vlog nanglang bom dei. Donmarli atum, jo non abang ke pu nemehai ta nanglelo, adap pen ke neli solo ride di. Damji bom la nangthan le, nemehai abang ke pu Bokulia hoi pensi damji bom, pen non pu ajirpo abang choklo. Ne dampo pulo he, amat non abang yo. Bahai ni si kedampo. Battery ta komre lasi. Tovar shooting abang vlogs bonai anpelo. Mate moto vlogging bonai anpelo, lasi Diphu le-et le chetong nang, battery ke me 14% velo lasi dei ho. Donmarli atum finally Diphu abang nangle chelo, mobile battery kave ajok mane lapu tovar kevang abang ke nangpaklang ponpedetlo. Lapu nenung abang ke construction building kumoi. Jo kevang lapu ke nemehai. Finally Diphu. Atum, non abang ke room along han chonam pon-i. Moga. Oh, kachanam malai. Don marli atum non ke nangle-et lo Taralangso pu. Lapu ne rep kedo ke lagi. Wait. Okay, we are going. Nothengpi. Arleng the pia kre ho. Kre. Iska bape chevani polo na. Itu me iska bape chevan be dere. Iska bape chevani polo. Kre. सुंदर सुंदर नजारा। Longlok lo, kuya dak ke. Komat, we upe he. Dak ko komat atum ne kangrong lang senang hu. Ne hai. Dak nang hai thu. Dak ke bang ke netum dolo. Dak me mama atum ne kangrong lok lo. Kre. Adha ghonta bak dolo la, pula, pulo Jambili athon along ke mai buki di, di. Finally, bang theklong chile yo. La, hello. Damar keng samse lo. Let's go. Don marli atum lake yo non ajo jirlo apor ke 2:04 anlo, non ne kedo ke dak Nothengpi along do yo. Nothengpi char chelo, Nothengpi bon bon el he da pamu. Ako ke char lang ton non yo lang ha. Pura hunme lan si hunme lan. Hunme lan ma hunme lan lo thang che char rayat. Che char chelo yo. Don marli atum pini a-vlog abang ke la nang long teman tum an ke paklang pon lo ta. Nang kele abang ingting ku kamat paklang pon thek o edel yo lasi. Tone penap damju chedam thudui pusi kamatha. Ajat ta nanglitum aphan nangthanpo det. Penap ta nang ne kevang ke ne pini si vang he penap abang ke last lo lasi. Tone chedam thudui pusi kamatha penap. Pini vlog abang la melo nanglitum hindi channel along bilang mati like pik thala pen comment pik thala pen subscribe abang de niat niat no. Jadi penang ni keprek. Penang keprek.